Timera ima qiluttarpoq. Wow, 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 wow. Timiaaraatigali imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tulugarsi panna ima naqarsorpoq. Qaluang, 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 qang, qang. Issittormiuaqqat. Hello. Wow. Qalipattuungajappakka. Oh, Issittormiuaqqat aallartippoq. Isiginnaarluarisi. Sulerivisi? Qalipaatigut. Ja. Akryl. Isabelle sorleq qalipalerpigit immaqa? Una siulliussaaq. Seqineq. Yes. Nuann? Ja. Tassa una Ujarneq illit peqatigalutit maaniittugut. Nå, Isabelle aperiviuk? Uanga? Nå, uanga. Tassa imaattoq, Issittormiuaqqat pulaartorerusunnikuummannga sartaasarama qalipaasarlungalu. Taava Isabella peqatigalugu massakkut maani pinngortitaq qalipalaarlugu uumasut qalipassavagut. Ii! Torrak. Taava tassa pissutigalugu una septembarip qaammataani, septembarip qaammataani. Naatulaartarami. Pilineq nerisassallu eqqartulaartartussaagatsigit. Kalaallit Nunaanni suut piniarneqartarpat, taavalu suut nerineqartarpat. Taakkua ilamininnguit titartarumaarpagut. Siullermilli una Ujarnerlu Isabellallu qalipappaat, tassa pinngortitaq avatangiiserlu, uumasut avatangiiserisartagaat soorlu qaqqaq, nuna, imarlu. Nunami uumasut ilaatigut ukaleq, taavalu tuttu, umimmallu titartarsinnaavagut, taavalu immami arfeq arlaat, immaqa tuugaalik imaluunniit tikaagullik. Taavalu puisi aalisagarlu. Tassa taakku aamma piniarneqartaramik ilaa. Soorlu mattaattortarpugut, puisitortarlutalu. Ja. Taamaammat una tunuliaqutiginiarparput. Septembarimi nerisassat pilineq sammisartussaariaratsigit. Erinana? Ila. Ja. Nå. Isiginnaarluarisi. Qalipaagaangama, imaluunniit titartaarujoraangama, sukkuaqqanik tamuarujoortarpunga imaluunniit tikkorm. Kisianni massakkut fjernsynimiikkama tikkikummitussanngilanga, oqalunniassagama erseqqarinnerusumik. Taava massakkut uumasut titartassavakka uunga. Taava siulleq titartagassara tassaavoq tuttu. Taava tuttu titartarusuppara qilaannguuttoq. Tassa isumaqarpoq qaqqaaqqap qaavaniittoq. Taava qilaannguuttoq, tassa tuttu siulleq titartagassara uaniissaaq. Uani. Tassa taava. Qujanartumik Martip suleqatitta titartagaa tigulaarfigilaarlugu titartassavara. Taava ammalortut atorluarniarsarisarpakka. Ajornannginnerussammat aamma ilissinnut titartaassagussi, assinganilluunniit ilaarserussagussi, takusinnaaniassagassiuk qanoq titartarneriga. Taamaammat ammalortut atortarpakka. Taava niui titarneri marluk. Ting, ting, aamma uani, ting, ting. Piumassuseq oqarsinnaavusi, tung, tung, imaluunniit pong, pong. Kisianni uanga oqartarpunga, ting, ting. Taava una, pamiua. Wuut. Taamatut. Taava qingaa aamma taamatut ammalortoq, isaalu ammalortoq. Maluginiassavarsi ammalortoq paq, paq, paq. Kisianni ammaluffaarinngillat, tassa niaqua takinerulaarpoq ammalortoq. Taavalu uani ammaluffaarinngilaq, kisianni ammaloqiusaq. Taava nassuit imaapput. Uunga, uunga, aamma uani. Ting, ting. Taava takusinnaavarsi soorlu antennet. Taava. Mannak ting. Uani. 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 Suu. Tuttu qilaannguuttoq. Taava umimmak massakkut tusartassavara. Taava umimmak taanna, tassami nerinnannerulaarami taava takussavarsi umimmak. Taamaalaarlugu. Taava una. Qingaata tungaa, qaliata tungaa, imaalaarlugu tung. Taava uani. Imaaliorlugu ukua. Suu, taavalu marluk isigai. Nuisassapput imannak. Annikitsuararsuarmik nuisassapput. Ersippiarneq ajorami isigai. Taava nassui. Taavalu qingaa. Isa. Umimmak. Taava eqqarsarpunga. Uaniissinnaavoq aamma. Aaku sissamiit ujaqqat. Ujaqqat qaavaniissinnaavoq immaqa appa, appaarakasik. Taava una tigulaariffigalugu ilaarsinnaavara appa. Nak. Angilaartillugu. Pum. Suu. Appa. Taava. Qilammi. Timmisoqartarpoq tassa timmissat. Taava. Timmiaq ataatsiartarsinnaavara tulugaq. Pum. Pum. Taamalu. Piumagaanni taava marloqiusanngorsinnaavoq silitsinnerulaarlugu. Taava uku isuaniittut naaffigiinnarlugit. Taava imarmut pissaagut. Immamiipput aalisakkat puisillu. Taava siullermik tusartassavara aalisagaq. Aalisagaq imatut tusartarneqarsinnaavoq. Apeqqutaavoq qanoq aallartikkusunnerluni, qulaaninngaanniit ataaninngaanniilluunniit. Taava takussavarsi suna pineriga. Aana. Imaassinnaavoq ammoorpara qummoorlugulu taavalu ammut naallugu. Taava uanga imaasarpara. Pum. Uanilu isaa. Sihui. Taava uani pum. Taava aamma. Ukua. Ilumoortarpakka. Suu. Taava aamma puisi. Pueqqasoq aamma tusartarsinnaavara. Taava aana, imaq aamma immap naqqa. Taava pueqqassaaq puisi. Uani. Puisi. Maasini taava ilaat, timaata ilaa. Immap naqqaniissaaq. Taava ukua sisamat. En, to, tre, fire. Taava ammalortoq uani. Taava. Qingaa. Pum, pum. Taavalu. Sihui. Taavalu isai angisarmata. Taava isai Aallangisuutillugit. Bum. Qanittuutillugit. Taava, imaassaaq ukua. Assai, imaluunniit qanoq taasarpaat tassani. Ukua paarlagasut ittaramik, imaassaaq. Cookie, titalaaginnarlugit, pingasut ajunngilaq. Suu. Puisi, aalisagaq, appa, umimmak, tuttu, qilaannguuttoq. Taava. Aamma arfeq titartarsinnaavara. Oqarutta arfeq immaqa angisoorujussuutinngikkaluarlugu inissaqarniassammat taamaallaat uumasut. Immaqa arfeq piaraarakasik titartarsinnaavara. Taava arfeq imaassinnaavara. Paperua angisoorujussuunngikkaluarluni imaassinnaavoq. Wup. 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 Taava eqqaamallugu arfeq. Aamma ima iluaniittarmat, tassa ima naqqani. Ima iluani imaassinnaavarput. Taava. Isai. Suu, tuu. Taavalu. Naa. Tada! Arfeq, puisi, aalisagaq, appa, umimmak, tuttu, timmiaq. Ujarneq takutereeriaramiuk qanoq uumasunik titartaasinnaanersut. Tassa nerisarpagut appa, umimmak, tuttu, puisi, aalisagaq, arfeq, soorlu mattattoraangat aamma arfeq. Tikaagulli. Taava naajaq imaluunniit timmiaq arlaat tassa naajap manniit aamma nerineqartarput. Kisianni uagut titartaanitsinni utaqqiisaa Uummannami takornariartunga Uummannarlu ilisaritiutigalugu takornariarujoortunga taanna takusaqarfigilaaginnariartigu. Uummannami angalartarpugut, piniartarpugut ningitsillutalu. Uummannami qajartortarpugut, unammisarlutalu qimussertarpugut. Nunarput nuannersoq. Ja. Tununni takusinnaavarsi qaqqaq, Uummannap qaqqaa, tassa ilisarnaatigilluartagaat una qaqqarsuaq. Uummannamiippugut, Uummannamita soqarpa, Uummannamimita soqarpa? Kisianni aallaqqaasiutigalugu tassa Uummannaq avannaatungaani inissisimavoq. Issittupilussuusarput ukiukkut, allaat issi -35 sinnerluguluunniit ississinnaasarluni. Uummannami ukiukkut imaq sikusarpoq. Qeqertaagamilu Uummannaq eqqaa tamaat tassa sikuinnanngortarpoq. Taamaasilluni qaarsunut ikaartoqarsinnaasarpoq imaluunniit qaarsuniit maanga Uummannamut aamma ingerlartoqarsinnaasarluni. Uummannami Uummannaq 1763-imi tunngavilerneqarpoq. Taamanikkut 1700-kkunni arfanniaqarsimagami, taamaattumik nunarput nakkutigiumallugu, paariniarlugu, arfanniallu taakku sumiinnerinik mannalu Kalaallit Nunaat inerisarniarlugu taamatut tunngavilerneqarsimavoq. Uummannaq oqaluttuassarpassuarnik ulikkaarpoq. Kisianni tassa innuttaasut 1300 missaanniipput. Inuit inussiarnersorujorujussuupput ammallutik ikiuukkumatorujussuullutik. Tassa taanna uagut maluginiarparput. Ilaa Marti? Ja. Nå. Kisianni Uummannamimi taava aamma soqarpa? Atagu takuinnariartigit. Uummannap oqaluffia tassa 1935-mi Danmarkiminngaanniit tamaanngaanneqartoq. Kisiartaalluni granitsinit tassa ujaraq granitsimik atilik atorlugu qammagaasimavoq una. Ilaa kusanaq. Aamma taqqani alakkarneqarsinnaavoq. Wow. Taava ujaraq granitsi, tassa Kalaallit Nunaanni takussaasupilupilussuuvoq. Sumulluunniit qiviaraanni granitsi. Tassa granitsi imatut isikkoqartarpoq, soorlu qasertoq, qaqortoq qernertunik milalik. Ilaatigut aamma aappaluttunik orangearpasittunilluunniit milaqarsinnaasarpoq ujaraq. Soorlu maani aamma takuneqarsinnaasut. Tassa qasertuuvoq, manngersupilupilupilussuuvoq ujaqqanik allanik sanilliullugit. Tassa ujaqqat manngernersaat granitsip ilagaa. Taamaattumik una assa oqimaatsorujorujussuusimassaaq aggoruminaassimassallunilu ilaa manngertupilussuusarami granitsi. Taamaattumik qanillillugu taama kusanartigisoq takullugu assut alutornarpoq. Ja. Juulimaap allagarsiivissua aamma takuneqarsinnaavoq tamaani illoqarfimmi Uummannami. Uummannap illoqarfiani. Uanga eqqaamavara meeraallunga Nuummiinnikuusoq. Una Juulimaap allagarsiivissua. Taava iluaniittarlutik sutsit, meeqqat sutsit, taavalu allakkat, allagarpassuit taqqamaniittarput. Taava aamma tusarnikuuara Ilulissaniinnikuusoq. Ja, massakkut Uummannamiippoq. Allaat majuartarfilerlugu ingiffissaqarluni. Tamaani issiarujoortoqarsinnaalluni. Juulimaap allagarsiivissuat eqqaani. Kisianni aamma meeqqat atuarfiat pikaneralunnguamiippoq. Meeqqat pinnguartarfiit maani akornanniipput. Nuannersorujorujussuulluni. Assa. Soorlu Juulimaap illoqarfianiilluni. Aamma una tassa Uummannap katersugaasivia. Taqqamani ilaatigut Thule Kulturip oqaluttuassartaa takuneqarsinnaavoq, soorlu qanga Thule Kulturimi suut atorneqartarsimanersut takuneqarsinnaallutik. Ja. Ilaatigut aamma illup sungaartoq una takuneqarsinnaavoq, nutaanngitsoq aamma tassa katersugaasivimmut taqqanna atalluni. Assa kusanaq, uanga taqqamani illoqarusukkaluarpunga. Illup sungaartumi. Ilaatigut qanga illuikkiat ujaqqanik issunillu sanaat aamma takuneqarsinnaasarput. Tassa tamakkua assigiinngitsorpassuit misissorneqarsinnaapput alakkarneqarsinnaallutillu. Taava itinerusumik paasisaqarfiginerorusukkaanni Uummannamukarluni misigiartorneqarsinnaapput paasisassarsiorfigalugillu. Ja. Tada! Ja, tassa massakkut Orsivimmut apuuppugut, Orsivik. Taqqamani assigiinngitsut takuneqarsinnaapput. Atagumi iserlugu alakkaalaariarta. Qaniaritsi? Tassa massakkut Orsivimmiippugut, tununni takuneqarsinnaavoq ila una. Imaanngitigivoq ikunga, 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 tunuanut manna tamaat. Sikusarnikuuvoq, taava sukuutsertarsinnaallutik illup iluani. Tassa maani Orsiviup iluani. Kisianni massakkut assigiinngitsunik takussutissianik ilisisoqarnikuuvoq, ilaatigut assit meeqqat ilaqutaasa assingi nuisapput, qanga kalaallit kulturiat, Thule kulturi assingi aamma takuneqarsinnaallutik. Ja. Qanoq ilaa nuann' sukuutsersinnaalluni maani. Tassa Uummannami misigisassarpassuaqarpoq. Tassa ilamininnguit aali takutikkikka. Kisianni Uummannamut tikissagaluarussi eqqarsaatigussiuk Uummannaliarniarpunga. Taava Assersuutigalugu uagut Nuumminngaanniit Uummannalialeratta Ilulissanut aallaqqaarpugut, taava Ilulissaninngaanniit timmisartoqqippugut Qaarsunut. Taava Qaarsuninngaanniit qulimiguulimmik ilaalluta maanga Uummannamut tikilluta. Kisianni aamma una periarfissaavoq Qaarsuninngaanniit qimusserluni Uummannaliartoqarsinnaavoq. Imaluunniit ATV-nik ilaalluni, snescootererluni, pisoqqaalaariarluni, aatilluni. Tassa periarfissaavoq ukiukkut sikugaangat taamatut ikaarsinnaalluni. Uummannamut imaluunniit Uummannami aamma Qaarsunut taamatut. Taava aamma ila periarfissaavoq aqqutaani Uummannami apuunnginnermi imaluunniit Qaarsuni apuunnginnermi aqqutaani aalisalaariarluni. Aalisareeraanni aalisagaq nassarlugu, tikiffissamik nassariarlugu uullugu. Assaa. Tassa tikiinnarluguluunniit ingerlaannaq misigisassaqarlualereerluni. Ilaa torrak. Tassa kisianni aamma una siunnersuutigineqarsinnaavoq. Uummannaliarniaraanni, imaluunniit avannaanukarniaraanni, ukiukkut imaq sikusupilussuusarami. Taamaammat siunnersuutigineqarsinnaavoq manniit, naatitat nerisassamininnguanilluunniit nassarnissaq. Assut iluaqutaassagaluarpoq pissutigalugu ukiukkut taamaallaat qulimiguulik, soorlu massakkut tusaasinnaavarput, qulimiguulik tikittarpoq nerisassanik nassarluni. Kisianni ingerlaannaq nungupallassinnaasarami. Taamaattumik siunnersuutigineqarsinnaavoq manninik arlaannilluunniit taqualaarnissaq. Ja. Assaa, kisianni misigisassarpassuit aasakkut ukiukkullu ilaa. Ilami aamma pisuttuarfissaqqissuataarami Uummannaq. Nå, tassalu naggasiutigalugu oqarsinnaavunga Uummannaq avannaa, ilumut avannaa kia angus nuann. Uummannaliassagussi imaallaat aamma tamakkua siunnersuutigilaarpagut. Nå, uanga ingerlarujoqqilerpunga takornariarujoorlunga. Suummita Uummannap aamma takutikkumaarpai. Ja, ilaatigut aamma tamakku allat takusaqarfigiumaarpagut. Nå, takoqqiliu. Qalipaatinillu iluallak. Uumasulerlugulu nuanneq. Ujarneq illit taava suut nassatarisarpigit titartaassagaangat? Uanga ullorsiuteqartarpunga. Taava ullorsiutinni allattarpunga aamma titartaasarpunga. Taava ukua tussit postkort atorlugit allattarpunga. Pissutigalugu pappiaqqat qernertuugamik. Suu, taava tassa titartaasarpunga assigiinngitsunik. Oqaluttuassanik allanillu ikkussuisarlunga. Soorlu pappiaqqat ikkuttarpakka, qalipakka, allallu, sorpassuit. Wow. Taava aamma inunnik ilaassarama isigisakka titartartarpakka. Aana Anaqitsiaq Perry allarpassuillu uaniipput. Taava pingaartittartorujussuuara qalipakkat imaluunniit allassimagaangama, qalipaasimagaangamaluunniit. Ateq allallugu taavalu pingaarnerpaaq ullulerlugit. Taamaammat uanga uani atsiorussinnaavunga. Atera. Ja, torrak. Taavalu ullulerlugu. Isabella aamma atsiorumaarpoq, uanga aamma atsiorumaarpunga. Issittormiuaqqat tamaanga killeqarnialeriarmat. Aamma aatsaannguaq isiginnaagarput ilaa nuanneq. Imaallaat Uummannami aamma soqarnersoq paasisaqalaarpugut. Ja. Nå, Issittormiuaqqat tamaanga killeqarnialerpoq. Tulliani. Takuss. Takuss. Ujarneq qujanaq. Ilissilu. Isabella qujanaq. Ja.